Самаан сайын. Самаан сайын бүгүн бэс ыйын тоҕус күнэ. Тоҕус күнэ. Хайдары от ыйын онус күнүн курдук. Сайын кэлбитэ олох быданнаабыт курдук. Бииртэн биир уларыйан иһэр айылҕа. Хаһан да биир буолбат. Күн да аайы хаам. Күн да аайы манан сырыт. Күн аайы киистэннэн, худуоһунньук киистэтинэн араас өҥнөрү, үүнээйилэри эбэн иһэр. Ааспыкка бу маннык үүнээйи суох этэ. Бүгүн дэлби үүнэн тахсыбыт. Аныгыс кэлиибэр эмиэ туох эрэ атын үүнэн тахсыа. Айылҕа оннук кэрэ. Айылҕа бэйэтэ худуоһунньук. Эбэн сабан тупсаран иһэр. Эбэн сабан барытын тупсаран иһэр. Сибэккинэн киэркэтэн, симээн. Саха киһитигэр бу маннык суолунан айаннаан иһэр күндү буолла куоракка олорооччуларга. Тыа дьоно маны өйдөөн көрбөт буолуохтаахтар. Айылҕаҕа сылдьаннар айылҕаларын өйдөөн көрөллөрө дуу суоҕа дуу. Кинилэргэ күн аайы баар да баар, күннэтэ олохторунан Наһаа өйдөөбөттөрө буолуо. Оттон куоракка олордоххуна дьэ хас биирдии от-мас барыта дьикти күндү курдук буолар, буолан көстөр. Дьокуускай куораппыт да таһыгар наһаа үчүгэй айылҕа элбэх буолунай. Сылдьа үөрэниэххэ наада. Куттаммакка. Онно ити электрошокер диэн абыраллаах тэрил баар. Абыраллаах тэрил баар. Холобура, бу мужаларыы манна кэлбэттэр. Тугу, тугу гына манна кэлиэхтэрэ, манна ас суох. Ыттар эмиэ кэлбэттэр, куорат ыттара. Манна туохтаан аһылык суох буоллаҕа дии. Арай Эһэлэр, бөрөлөр тахсыахтара эрээри, хаһан даҕаны манна куорат таһынан сылдьыбыттара биллибэт дии. Бу птицефабрика уонна Блюзка тракт икки ардынан. Үксүн маҕан Намский тракт, Намсырский тракт диэки көстөллөр. Бу уолунан мотоциклистар, мотороллердар сылдьаллар. Велосипедистар тыас бөҕөтө буолан ааһаллар. Онон хайдах даҕаны кинилэр манна кыайан куттаналлар даҕаны, тыас уустааҕына элбэҕэ бэрт. Сэмэй сибэккилэрбит үс иккилээх үстээх оҕо курдук тураллар. Саҥа төрөөбүт оҕо курдук дуу. Кумаар наһаа элбэҕэ суох. Кумаар олох элбэҕэ суох. Олох билигин сибилигин айылҕа хаамай илгийэн турар кэмэ. Куура хата илик. Хадьамыннык олох сып-салааһынан от-мас сытынан илгийэр. Паарынан туох бэҕэһээ түспүтэ эбиитин. Маны туох диэн ааттыылларый? Японецтар туспа методикалаахтар дии ойуурга сылдьар, тыынар. Фитотерапия диэн курдукка майгынныыр. Лесная ванна диэн перевода. Оттон японскайдыы туох диэн наһаа үчүгэй ааттаах. Ханна даҕаны барбат киһи күн аайы маннык сылдьыан наада. Оҕотоҕун ырыттахха үчүгэй. Туохха да ыксаабаккын, кими даҕаны кэтэспэккин, бэйэҥ бэйэҕэр, бэйэҥ бэйэҕин кытары сылдьарыҥ олус үчүгэй. Эмиэ манна бэйэҥ соҕотох буолбаккын, маннык дии-дии хаамаҕын. Өбүгэлэрим иннибэр, өбүгэлэрим кэннибэр, өбүгэлэрим уҥа өттүбэр, өбүгэлэрим хаҥас өттүбэр, өбүгэлэрим үөһээ өттүбэр, өбүгэлэрим аллараа өттүбэр. Хара кыыскытын, оҕоҕутун хара тыыммын харыстааҥ, үрүҥ тыыммын өллөйдөөҥ. Аан Алахчын хотун. Аан Алахчын Хотун, Аан Алахчын Хотун махтал эйиэхэ, өбүгэлэрбэр махталбын тиэрдээр, быһыйдьарбар. Эрэкэ-дьэрэкэ оҕолор миигин тобукпуттан, тоҕонохпуттан өйөөн өрө тардаҥҥыт хаамтаран таһааран иһиҥ. Сыыртан сыыры таһааран, сыыртан түһэрэн күүстэ сэниэтэ эбэн күөх боллох тойон отур-ботур оҕолоруҥ миэхэ эмиэ көмөлөстүннэр сөрүүнүнэн сөрүүн тыалынан миигин үрдүннэр диэн бэйэҥ бэйэҕин алҕана-алҕана хаамтаххына аттыгар элбэх баҕайы наһаа үчүгэй дьоннору кытары алтыһан иһэр курдук өй-санаа маннык санаа чувство киирэр. Чувство диэн тугуй? Иэйии. Иэйии киирэр. Маннык икки түһүү, икки, икки тахсыы баар. Ол ытык хайаҕа дылы.